Hello, baby! Excited ka na? Ha? Maging bumblebee? Napalitan na siya ng costume. Si Liam, baby. Hello, tingin dito Laki ha. Tita Laki. Sorry. May parang mas or bukol na yan na sauce or something. Tawag doon dito. Ba't di umiiyak ko? Public viewing. Public viewing, ba't di po umiiyak? Saan electric pa natin? Tapos na public viewing mo. Siyempre, man. Oh, baby namin na. Tiger, Babe, roar ka ulit. Baka gumano. Tiger. Tiger. Sa tiger naman yun. Mami, thank you. Hello, baby. April 7 na. 3rd month na ni Liam. 3 month old na. 3 months old na si Liam. Tapos ngayong month, siya? Cow siya. Baby cow siya. Ayan yung costume ng cow. Ayan. Yay! 4 months na si Bobby. Liam, binibisan ka na ni Mami. Baby panda ka. Ayan. Baby panda. Yan Ay, nag-smile ang Mami panda Smile, baby! Smile, Liam! Wait lang. Labas! Akala na labas. Magkiti-kiti. Hello, baby panda. Abay na panda nun Panda na. Ikutan mo kami, Akay. Ikot na, Akay. Pagi. Naman ang tingin, sinagawa mo kasi. Pogi, Pogi, Akay. Panda. Hello, Panda. Panda, Bobby, Yung poging panda. Ha? Paano po yung poging panda? Yung poging panda. Laganan pala yung poging panda na yan. Ha? Ang pogi naman yan. Good bird na ang panda namin. Ha? I love you, Bobby. I love you, Liam. Wow, binibisa na si Blues Clues. Ito na yung niya, backdrop niya. 5 months. Pagi. Hello, Pagi. Opo. Chat na, Ulo ako. Ang cute-cute Ang cute-cute daga. So, cute-cute Blues Clues, dito ka na. Mabilis lang, Good boy ikaw, Liam, ay pogi, 5 months ng baby namin, Malapit na siyang ginagkasi dyan, pag ganun siya. Sisiu boy.
Bisan ka lang ni Mami, ha, Liam? Liam. Picture ka lang namin, ha? Ang pogi ng bibi namin sisiw, ah. Ganda mo naman dyan. Hello, sisi boy. Hello. Hello. Hello, sisi boy. Sige, tapos na po picturean. Good. Yay! Clap, clap, clap. Trip na ikaw. Sige po. Happy 6 months, Liam. Base na Bobby. Pink bunny siya today. Pink bunny yung baby namin. Pogi baby. Ayun na, lagay na yung hood. Lagay na yung buntot. Buntot na pink bunny. Wala. Hello, pink bunny. Liam. Yung buntot. Hello, Liam. Hello. Oh, may mata pa yan. Inday! Kuha ka ni Mama. Wow! Hello, pink bunny. Ang buntot mo, buntot lang. Lang. Hello, bunny. Hello. Hello, pati nga ng eyes ng bunny. Wow! Pati nga ng bunny na yan. Hello, bunny. Pati ng buntot ng bunny. Kita mo na buntot mo, Liam bunny. Pictorial na ng Bobby. Bobby bunny. Yeah. Tignan mo na hihigaan mo, ha. Aba, nakatak na ni Ladybug. Wait lang. Ayun na yung hood niya. Liam. Ladybug pa nga. Liam, the Ladybug. Ladybug namin yan si Liam. May pakpak pa yun, no? Lanta yung pakpak. May pakpak mo yan. Bobby. Hello, Ladybug, Liam. Liam. Oink. Yung Ladybug na yan, eh. May pakpak pa yan, no? Oh. Suot ni Mama yung ano mo. Suot ni Mama yung antena mo. Yung antena, yun po. Liam. Ladybug, Liam. Pipicture ka na po namin ni Mama. Higa na ikaw dyan. Portable. Pogi yung baby namin yan, eh. Ladybug yung baby yan, eh. Suot mo yung hoodie niya. Suot mo yung hoodie. Shark. Suot mo yung hoodie ng shark. Patingin niya kami ng shark. Yung hoodie. Bad trip. Wala, shark. Baby shark. Tingnan ng baby shark. Baby shark. Hello, shark. Hello, tama mo. May ganito pa siya. May fin pa. Hello, sharky. Hello, sharky. Hello, sharky. Liam. Hello, shark yan, ah. Ito na, 9 na siya. 9 months na. Hello, sharky.
Monkey. Sala, monkey. Hello. Liam. Monkey boy. Hello. Monkey. Hello, monkey boy. Hello. Hello, monkey. May dalang banana May dalang banana yung monkey ko. Sumasagot yung monkey Hello, monkey. Hala. Ito ay buntot nga yung monkey. Hala. Hello, monkey. Elephant. Hala. Get the elephant. Look at the elephant. Hello. Hello, elephant. How are you? If you can see an elephant on some stay, what would you do? And what would you say? Run, la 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 la. Matrixie! Yes, mga daddy. Yes, mga dito po tayo sa harap. Thank you very much po. Liam, happy birthday! Liam, happy birthday! Liam, look, Liam. Give mo na yan, Sige, sir! Liam! Sa inyong mga laki. Gusto nyo rin mga maranasan ng masarap at masayang party katulad ng mga partner duty. Okay, once again to all Jolly Kids and Jolly Adults, punta na kayo dito sa